Чӑваш Енре ялсене электроэнергипе тивӗҫтерес ӗҫ туллин пырать. Ҫутӑ пралуксем патне ҫитме ансат марри ҫакна вӑраха ячӗ. Вӑрнар районӗнчи насус станцине электричество вӑрман урлӑ пырать. Йывӑҫсем асар-писер ӳксе пӗтнипе татӑлнӑ вырӑна ҫитме те май ҫук. Чӑваш Республикинче Вӑрнарский районта кӗтмен инкек сиксе тухнӑ. Ҫавӑнпа та эпир кунта МЧС ушкӑнӗпе пулӑшма килтӗмӗр. Кунта пире электриксем пулӑшаҫҫӗ. Кунта пирӗн ӗҫсем нумай и ӗҫсем еще малалла пыраҫҫӗ. Ҫутӑ пралуксене сыпӑнтарма ҫитме йывӑҫсем касма тӳр килет. Урӑхла май та ҫук. Юр тата пӑрлӑ ҫумӑр ҫунипе йывӑҫсен турачӗсем самай йывӑрланнӑ. Чӑтайманнипе вӗсем ҫул тата ҫутӑ пралуксем ҫине ӳкеҫҫӗ. Ку питӗ йывӑр лаптӑк. Кунта халь те электричество пралукӗсем татӑлаҫҫӗ, ҫутӑ юписем хуҫӑлаҫҫӗ. Паян ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑрнар районӗнче пурӑнакансем ҫутӑ ҫуккине халь аса илеҫҫӗ ҫеҫ. Пирӗнтен ыйтмасть ҫанталӑк. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пек пулнӑ. Ӗҫлекенсем пурте ӗҫленӗ. Ҫур вот вырсарни кун каҫхине отоплени пачӗҫ 11 сехетре. 11 сехетре. Вӑл вӗт-ха все-таки ҫумта ӗҫленӗ вӗт-ха ҫынсем. А эпир пире килте хутладнӑ-ха. Ӑшӑн каласа ларатпӑр мӗнле те пулсассӑн. Ну вот. Ну, халь питӗ лайӑх. Халь веҫех йӗркеллӗ. Никам та шӑнса вилмен. Килте ларнӑ, урамра янккаса ҫӳремен. Веҫех йӗркеллӗ халь. Малалла та лайӑх ӗҫлесе пыччӑр. Кун пекки ан пултӑр. Кивӗ Шуртан ялӗнче пурӑнакансем те тӑватӑ кун ҫутӑсӑр ларнине пӗлтереҫҫӗ. Шӑмат кун тӑххӑрта вӑтӑрта вӑтӑр минутра отключить турӗҫ те авари пирки. По всему, ну, это, пӗтӗм это район, районта авари пулнӑ. И это ӗнер, так, вторник, это ытларикун, пӗрре ҫурта тин пачӗҫ свет. Халь это холодильниксем веҫех ӗҫлеҫҫӗ, ӑшӑ. Вот. Ман это тепле иккӗ, иккӗ те ҫавсене ҫавсемпе пурӑнап, и кӑмака хутӑп. Мана питӗ лайӑх халь. Вот. А так сивӗрех чӑпӑртак. Ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Район администрацийӗ ыйтӑва тимлӗхре тытать.